Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bir oyuncak tanıtacağım. Şöyle Barbie, balerinamı, şöyle akrobatik hareketler yapabiliyor. Ben bunu Joker'den aldım. 60 TL'mine. Annemle saçını yaptık. Bence çok şık oldu. Böyle cici bir kız. Şöyle hareketler. Çok esnek geldi. Ayakkabıları. Mesela size bir hareket yaptırayım. Aynı şu şekilde. Bakın çok tatlı. Elbisesi çok hoşuma gitti. Tiril tiril. Bakın. Benim oyuncağım bu kadardı. Hem ben bunun sadece ben saç oynamayı çok severim. Ben bunu sadece saçımla oynuyorum. Saç oynaması çok eğlenceli geliyor. Hatta düzleştirirken yaktım saçını. Benim videom bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.